Junior Motorcu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kanuni Mati 125 scooter'ımızın ön balatalarını değiştireceğiz. Malzemelerimizi tanıtalım. 12'lik bir lokma kullanıyoruz. İsterseniz açık anahtar da kullanabilirsiniz veya kapalı anahtar. Yani buraya girecek bir anahtar kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Sadece şu iki vidayı sökeceğiz. Şöyle. Başka bir şey yok. Başka bir vida yok yani. Şu iki vidayı sökeceğiz, o kadar. Gerçi şeyi çözdük artık. Önemli değil, her türlü yapalım. Kanka bunu 250 kilo takıyorlarmış. Bu vidada şöyle pullar var. Bunları düşürmeyin. Blok takıyorlarmış. Daha sonra balatamızı şu şekil çekerek alabiliriz. Kaliperimizi aldık. Balatalarımız içinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Balatalarım benim iyi. Yani fena değil. Gösterme amaçlı söküp geri takacağım. Yeni balatayı da aynı şekil söküp takabilirsiniz. Daha sonra şu alttaki şu allem vidamız var. Şöyle alttaki allem vidamızı sökeceğiz. Kaç? 4 alyan falan oldu. Bu allenin numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Bu yani buna uyan bir allen, işte takımını alırsanız buradan uydurursunuz. Bu şekil çıkarıyoruz. Böyle bir pini var. Daha sonra balatalarımız zaten çekince şu şekil gelecektir gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi geldi. Şu balatamızın içinde şöyle gördüğünüz gibi burada yayı var. Bir tane metal yay görevi görüyor. Böyle balataları ittiriyor geriye doğru. Daha sonra şuradaki muhafazası var balatanın, kaliperin. Bunu da sökeceğiz. Bunun da içine, şuralarına gres yapacağız. Çünkü bunun hareket etmesi gerekiyor böyle. Zamanla pislenebiliyor içi. Bakımını yapmakta fayda var. Şimdi bunu sökelim. Bunu da sökmek çok kolay. Şöyle çıkardınız mı geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Kronik olarak ses yapıyor diyor ya abi. Evet, bir de bu ilk satın alındığında yani bir 3000-5000 ne kadar veya daha uzun da ses yapabiliyor. Genel bir kronik problemi Mati'nin. Ses yapmasının sebebini tam çözemedik ama benim düşüncem bunların şu gördüğünüz bunlar böyle rahat girip çıkması lazım. Şunların açısının bence tam olmayışı gibime geliyor. Benim şu anda ses çıkmıyor motorumda. Çünkü ben bunları defalarca söktüm, taktım. Yani ya açısı düzeldi ya da balatalarım eskidiği için olabilir. Yani farklı balata taktım bu arada ben. Ama yine kaliteli bir balata takmadım. Kaliteli balata takarak da bu sesten kurtulduğunu söyleyenler var. Ama bilmiyorum, ben kaliteli takmadım. Yine normal bir balata taktım. Yani ucuz yollu bir balata. Ama bunda da sesi bir süre sonra kesti. Şu anda ses çıkmıyor bende. Böyle gacır gucur ses çıkmıyor. Yine bastığınızda bir ara sıra ses çıkarıyor ama çok nadir. Yani sarı balata alanların söylediği böyle kaliteli, hani 100 lira falan verip alınan balatalar daha güzel olduğunu söylüyorlar. Hani ötmüyor diyorlar ama ben denemedim. Ben denediğimi söylüyorum size. Buraları ben temizledim. Güzelce iyice sıktım, temizledim. Buraya sıkarken güzelce sıktım. Ondan mı kaynaklı, balatadan mı kaynaklı tam kesin emin olmamakla birlikte sesi giderebiliyorsunuz. Şu çap tam girmiyor o zaman.
ses yaparken. Yani şu oynuyor, belki ondan olabilir, belki başka bir şeyden. Yani tam olarak sesin neden olduğunu bilmiyoruz. Ama bunları deneyip siz de görebilirsiniz. Benim sesim gitti, ses çıkarmıyor. Ya kaliteli balata alıp buraları temizleyip kesin çözüm yaparsınız ya da önce buraları bir temizleyip denersiniz. Güzelce takarsınız. Yani Şundan seçim size kalmış. Sonra neyse biz takım söküm işlemimize geri dönelim. Bunları güzelce yani şu şurada duruyor, değil mi abi? aynen. Evet. Bu böyle çap durursa balatayı diske bastırır. Yamuk durduğunda, düz durduğunda ise bastırmaz. Veya altına bastırır. Evet. Bunun bu parlak kısımlarını güzelce temizliyoruz. Daha sonra gres sürüp tekrar takacağız. Balatanın şurası gördüğünüz gibi. Buraları bu kombine fren olduğu için Mati'de şu iki piston ön fren için, şu ortadaki piston da arka fren için. Yani aslında birbirinden bağımsız gibi yapmışlar. Ön freni sıktığınızda bu iki piston ittiriyor. Arka freni sıktığınızda sadece bu piston ittiriyor. Eğer buradaki demir çap olduğu zaman bu piston fazla ittirdiği için üst taraftan tutuyor diski ve siz her ön frene bastığında viş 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 diye ses duyuyorsunuz. Yani şu demir çapı yamuk olursa üst piston bastığında balataya sesi bu yüzden yapıyor diye tahmin ediyoruz. Ya bizim tahminimiz o. Yaptık, düzeldi bizde. Biz yaptık. Faydasını gördük. Burayı da güzelce balata spreyiyle falan temizliyoruz. Evet, buralarına gres süreceğiz şimdi. Yani şuraya da sürsek olur. Şöyle. Bunun kolay girip çıkması gerekiyor. Zamanla gres toz toplayabilir. Ama Tozluk var. sürekli biz bakımını yaptığımız için motorun şunlar olduğu için de toz çok girmiyor ama yani balatamız falan eskidiği için zaten değiştiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Böyle rahat rahat hareket etmesi gerekiyor. Şu şekilde şu içerideki demiri de temizlerseniz iyi olur güzelce hepsini. Sonra balatalarımızı şöyle yeni balata alıp takacaksınız. Bizim balatalarımız güzel oldu. Tekrar yerine takıyoruz. Sadece söküp takmayı gösterdik. Şu şekilde balatayı da bir şöyle kenarlarını falan zımpara yaparsak şu çapaklarını almış oluruz. Ötme problemini bu fabrika çıkış balatalarında da böyle yaparsanız, zımpara yaparsanız balatayı öyle de çözebiliyorsunuz ama geçici oluyor. Yani bir iki gün sonra tekrar ötüyor. Fabrika çıkışı balataları biraz sert balata. Demir tozu çok fazla içinde. Yani kötü bir balata galiba. Ondan dolayı ötme daha çok oluyor. Yani farklı bir balata değiştirirseniz ötmesini giderebileceğinizi düşünüyorum. Biz giderdik. Şu şekil balatalar şu şekilde. Bir tanesinin ucu böyle, bir tanesinin böyle gördüğünüz gibi. Bu balatanın şu ucu şuradaki şuraya böyle giriyor. Tabi önce bunu yapmadan önce bu pistonlarımızı geri ittirmemiz lazım. Çünkü balatalar rahat geçebilsin diye. Şöyle bir çekiç veya bir şey kullanabilirsiniz. Sert bir
malzeme. Şöyle taksana. Şöyle. Böyle ben geçelim. Yeterli gelir abi. Şöyle biraz ittirdik. Daha çok ittirebilirsiniz. Yeni balatalarda dibine kadar ittirirseniz daha iyi olur. Çünkü sıfır olacağı için diske takamayabilirsiniz. Şu şekil bunu buraya geçiriyoruz. Şöyle. Zaten bu demir bu tırnağı tuttuğu için bu balatayı üstten basıyor. Diskin kenarını tuttuğu için ön fren yaparken o yüzden o sesi yapıyor. Bu demir çap olursa bu hep üstten basıyor. Diğer balatayı da şu şekilde takıyoruz. O da buraya geçiyor değil mi abi? O da şuradaki gördüğünüz gibi şuradaki demire geçiyor zaten. Şu şekil gördüğünüz gibi taktık. Şu içerideki demir de şu diğer balatayı tutacak şekilde. Orada zaten çentiği var, görürsünüz. Bunu bu şekilde takıyoruz. Pimini şurada gördüğünüz şekilde böyle geri takıyoruz ve allenimizle sıkıyoruz. Güzelce sıkalım. Gördüğünüz gibi balatayı geri taktık. Daha sonra bunu diskimize şöyle oturtacağız. Tabi neden böyle oldu? Balataların arasını açmadık. Şu şekilde oturtup tekrar vidalarımızı yerine sıkacağız. Bunu sıkarken böyle önce bir gevşek bir halinde şöyle bir sıkın ikisini elinizle. Çünkü böyle çapraz sıkmayın. Yani öyle çapraz sıkarsanız bu sefer işte ötmü de yapar. Fren de ya çok sıkar ya hiç sıkmaz. Bu şekilde şöyle bir elinizle sıkın. Daha sonra baktınız oturdu. Şöyle açısına bakarak sıkalım. Böyle güzelce sıkalım çünkü fren önemli. Tamamdır. Ses var mı yok? Gördüğünüz gibi şu an elimiz tutmuyor. Biraz freni böyle yapıp hemen yola çıkmayın. Frenleri pompalamanız gerek. Şöyle pompalayalım. Sal abi. Ses vermiyor, akşam tutuyor. Sal. Bas. Sal. Arkayı da pompalıyoruz. Çek bakayım. Çevir. Tamam. Evet. Arkayı biraz daha çok pompalamanız gerekiyor çünkü Yarım onu da göstereceğiz ilerleyen zamanlarda. Ben arkayı biraz daha kıstım. Burada yeri. Bunun altında. Arka freni daha az, yani arka fren daha çok, ön fren daha az tutsun diye arka freni sıktığımızda arkayı daha çok sıkıyor. Önü daha az sıkmasının için ayarladım. Çünkü yağmurlu havalarda ön freni sıktığında tehlike yaratabiliyor kombine, ama ön freni biraz fazla sıkması kayıp düşmemize sebep olabiliyor. Yani önce kaysak da arka kaysın ki en azından kurtarabilelim diye ben onun ayarını yaptım. Onu da göstereceğiz ilerleyen videolarda.